batuk pilek Abizar nggak sembuh-sembuh selama 1 minggu lebih, maka aku memutuskan untuk periksa di puskesmas. Dan solusinya ternyata kata bidannya untuk bayi 0 sampai 1 tahun itu adalah obat buyur. Aku oke-oke aja lah, yang penting anakku cepat sembuh. Nah, ini proses aku memberikan obat ke anakku lewat bantuan ibuku sih. Nah, aku tahu karena obat buyur ini sangat pahit, jadi kata bidannya terserah gimana cara kamu buat memasukkan obat ini ke anakmu. Jadi aku pakai cara kasih madu. Nah, ini dia. Ngaku. Gelak, kudu digelak. Glek, diem, speechless, tapi nggak nangis. Oke, good nah. Lagi ya. Enak ya. Nah, ini dia jagoan mama papa, nggak nangis. Sebenarnya itu guys, sudah aku obatin pakai Uvagrip, tapi nggak mempan di anakku. Aku kasih 1 mili, memang sama bidan Polindesan disuruh 1 mili, tapi nggak mempan di anakku, nggak sembuh-sembuh. Ya sudah, akhirnya aku memutuskan untuk buat obat buyur ini. Video kedua ini emang agak rewel, tapi pokoknya yang penting obatnya masuk di rumah Sarah lantaran. Gelak. Gelak. Kenangan bu, gelak. Nah, ini dia hasilnya.